Ok, descendez. On sort, on sort. Tirons-nous d'ici. Bon, moi je vais le mettre sur la main et on bouge. أسحب الميكرو كيت سمعت تكررت قاعد قلت شيت قلت الميكرو ضاع لا لا الميكرو ما تخش قدام راك تسمعني نورمال إلا كنتو كتسمعوني فريا قبيلة دابا غتسمعوني مزيان معرفتش شكون كنتو كتسمعوني مزيان هاد الفريا مي دابا سي سيغ كو مزيان حيت الميكرو كنت حاطه في الأرض دابا غنشوفكم الميكرو عندي بحال هاكا فهمتيني ما خصو واحد اللعيبه باش كيجي بحال هكا بحال داك اليوتيوبر دابا انا غير حاطه هنا مازال ما شريتلوش اللعيبه ديالو دونك واي بلوكاو الباب هذا وانا طوندون اون فابني على بون كيلكو لعيب اي بوا هذا بيان واي ها السورانك بعدا لا عندي لي سورانك اثنين Ok, donc. Wow. On descend. Je suis ok, je cherche le C'est bon, on peut y aller. Mais là, on descend là. On peut passer là. Attention. Voilà, pour l'instant, on descend. C'est ça, le Jalil. On aura récupéré les armes. On pourra peut-être souffler. Tu veux souffler un peu? Hé, hey, c'est toi qui parles tout le temps de se mettre au vert. Et toi, tu m'envoies toujours chier. Non, cette fois. J'attends de le voir pour le croire. Ah, je suis pas là pour ça. Ouais. Bah non. Voilà. Par ici. Oh. Tess, par ici. Regarde sa manche. Une luciole. Ouais. Ce type tombe comme des mouches, en ville comme à l'extérieur. Espère. Utilisez cocktail molotov, lancez le molotov en cloche avec. Ok, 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 bon. Espérons qu'il reste à la hauteur. Bon, moi on dirige le molotov d'abord, je me. Bon, on a l'abs d'autre, fais la mèche. Donc on regarde par la vite fait, je ne sais pas. هنا من جينا جينا من هنا فين غنمشي ويت اكزيت دونك نتبع الطريق فوالا Tu restes sur ses talons. D'accord. Ouvre-moi. Ça marche.
هذا واخا خصك تتحرك قال لك غير بشويه واخا تكون حالي ما تمشيش هكا فهمتي تمشي غير هكا دير هوك ولا هوك مشيتي كفته صنفرشي صنفرشي الهدف هو مشوا هنا صافرش fucking dead ما كنعرفش نتيلي بلو مانيطا هذا هو المشكل في هاد لي جو د البلايكا بالنسبة لي دونك كنشيرو عليه يجوا كلهم وي ار سو ديد سي امبوسيبل خا بلا سوري هادو صعاب بلا سوري نقدر نديرو شي هيد شوت كونتر لي بول مي انا اف بي اس جينيرال مو ميت اون بليس دني هاد لونديكاب د المانيطا غادي نقرا من بعد هاد الهيب بحال دابا نصيفطو هنا علاش كتيري بالقرطاس اضرب نقرا عليها باش يمشي ضربت بالقرطاس باغا تفايتي بون في كومورا شنو ما عارف شنو ندير انا C'est impossible. Voilà, c'est ma femme. C'est une killie. قرب عنده نضربو بمانغويا في بلاصه وان شوطي نا يمكن فوالا خافو هذاك غادي نوان شوطيو مي غادي يجيو الاخرين مين غادي يدير داك اي يجيو الاخرين كاملين يقتلونا
دونك على ما اعتقد غنضربوه انا واش نطيو في البلاصه نشوف صبر مولو طوبه تابعني تابعني كنحس بيه هالي بوم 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 بوش سابوش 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 طلع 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 شيت ضيعنا الجمونة طوبات شيت على بارتي يا شحال معكسة C'est par où, Tess? Le capital est dans cette direction. Ok, باقي بعيد. Comment on franchit ce camion? Voyons ce qu'on peut trouver. كيف تمشى في الارض الا حسيت شي تواشا درتي الصداع كيعيقو بي فير اتونسيون عندك الله دونك لا اون بخون سا اوكي ils ont été infectés récemment ces soldats viennent de se transformer. Ça veut dire qu'il y en a d'autres dans les parages, on se tire. Je sais mieux, je vois que je ne pas. Ok. Ok. T'as un truc sur ta chaussure? Comment on sort de cet endroit? Ah, rien que d'un craft de fouille. Ok, voyons ce qu'on a. Marlène pense que t'es immunisé. Ouais, ça c'est ce qu'elle croit. Et tu es d'armes. Ah, Barian Head. Dans un endroit non autorisé pour tomber sur des infectés à l'intérieur de la zone. J'ai pris une telle pistole. Marlène, t'as jamais plus, Hassan. J'étais dans un pensionnat militaire. Ouais, pour explorer la ville. J'étais dans le centre commercial quand j'ai croisé des infectés. Je me suis débrouillée. Bref, un de ceux que vous appelez coureur a fini par me mordre. Voilà.
prendre sa place. Mais la vie a failli. J'espère qu'elle va bien. Je vais dire, elle va s'en sortir. Ok, on va voir si on peut nous là. Désolé. Allez, reste avec moi. Bon, on part par où, là? Oh, merde. Ok, attention à la tête. Vite, go, go, go. Je suis en vie. Je vais essayer de vous rejoindre. Tess, go, go. Tess. Holy shit. أي لقطة ها ولا هوك ولا هوك كالله وبقى الله لا قبيع شيت صاحبي على شو كذا شيء نورمال اذا كنت لاعب جي ديفيسيل شي سيرفايف مود تالمو مو انا غومونت قربنا نوصلوا نورمالمون الكابيتول Ouais, quand on a nos. Donc, on arrive par là.
نحاولوا نحطوا هذا هنا. يب ليسي لو بيم. اوكي fais bien attention en traversant parce que tu pourrais easy. Alors, est-ce que c'est de ça que tu rêvais? Ça reste à voir, mais... La vue est magnifique. Allez, par là. Hé, traîne pas. On y est presque. Reste concentré. À vos ordres. بون نحبس اخوتي الفيديو هنايا باش ما يطوالش الفيديو بزايد. بقى لنا النص تاع الطريق باش نوصلوا لكابيتو لابارامون. شكرا الناس اللي كي كومونتيو كي بارطاجيو اشاك فوا صافي توجور بليزير كلمه الخير. سي جوست ديرير اون سي ان كورون فام سي ان كورون نبقاو على الحلقه الجايه ان شاء الله. المهم عرفت شنو غادي نقول. نلقاو الحلقه الجايه وي الهضره مشات. نلقاو الحلقه الجايه ان شاء الله. ونسيتي با ميتخ ان لايك لعجبكم ديما في لي كومونتير قولي شنو معجبكمش والسلام عليكم.